Hello a chairde, is me Dónall agus inniu na me léamh an scéal seo, An Mhaighdean Mhara. Scéal a chóirí Áine Dhíoraí agus an Mylene an Maisitheoir agus a dáil sí an gúram. Tásúla agam go muna sibh sult as. An Mhaighdean Mhara le Áine Dhíoraí agus Mylene. Bhí fear an na hónaí cos farraige Údar. Le amháin bhí sé híos ar an ghlada ag baint faoine. Thóg sé a thion Údar agus d'fhéadfadh sé thart. Cad a chonig sé píosa uaidh a ban óg éileann í an na sí ar charaic. A níor go raibh bannaí seo, bhí eiribal orthu. Is sé eiribal mar a bhíonn ar dhiosc, Mhaighdean Mhara a ba é í. Chonig an fear brat ildatha an na léile na chais. Sleamhnaigh sé suas tíorthaí agus scob sé an brat. As go bréalas a bhaile agus chuir sé an brat a bhola. Bhí is ige na bhéadú an Mhaighdean Mhara dul a rás go dtí an muintir gan a brat. Híl an bhean óg é a leanúint chun an brat a ar a rás. Chomh luath agus bhain a heiribal leis an bhéir glas Jimmy an terrible agus chana cháis arí cosa le banar béile. A faoin amsin ní raibh réarcha bí aici ar an bhar a sciab a brat. Hí sí síos ar a garaic agus faoi bhrón. Cad a dhéanamh sí ar chóra bí, ní éidir sí a chuirt ar muintir faoin mhairige gan a brat. Tá rééis tamil dull an fear óg. Lóir sé go milliis malta leis an bhean óg éileann. Dúirt sé na bhacha sé ban chomh éileann le riamh agus go raibh sé go mór an ngráid léithe. Bhail sé agus bhail sé í ar fáth a bhfad. Fa dhearú gheall sí go bosait sé dhé. Bhí glundar crí ar an bhar óg. Coppla le na dhé sin pósa iad. Bhí léamh mór acu féin agus ag muintir an bhaile. Bhí sprí agus spórt ál agus ceolann ar fáth an lé. Thocra siad síos agus bhí scéal sonna sésta acu. Le hamat amsire rug ó trúr préistí dómh, beirt mhuirthi agus cailín a bhain. A bhí oglar ar an bhar gwaidh an bhean an brat. Ní aige sé an aon éit a tomul dhear ar ogla go dtiocad sé. Le amháin chuir sé an brat a bhola ar gacha fé. Bhí Áine ar an mála mór coppla míle slí utha an léad ar gcionn. Chuí an tithe ar an taine chun an bá a díal. Bhí spórt mór ag na páistí an leis sin, ag grí agus ag gréisiad agus ag sleamhnú ar na cací fér. Go tobann thug an buachail ba sinne faoi dhearra go raibh píosa éadaí ag gobú má as an gacha fé. Tharann sé maith agus ríthann trúr acu a bhála leichre chun a heispean dá mamaí. Bhí éas ar an mhuir an brata ar a rás. A bhí brón áirí fásta. Rinn sí an níhiil an scéal a bhíonn do na páistí. Fág sí an trúr acu a ríis agus a ríis eile agus d'fhág sí sléin acu. An sin thug sí a hééis síos a drá na farraige. Lean na páistí síos chun na tré í. An maith lé san airige agus ag canú. Nuair a tháinig an tithe a bháile ó Áine an tróna sin dúirt na páistí leis go raibh mamaí buaite san airige. Níl mamaí buaite ar san tithe. Bhí éas mhór na páistí nuair a chuala siad é sin. Ga tróna a sin amach nuair a chluiseadh na páistí a mhuir ag canú híos ar an ghlada riad a síos hoci. Híriú sí gruig an chalín bhíg,
fad is bhí si ag cantlá go léir, ní ro brón na huignis ar na poistí ní smó. Hiag siad gro an maithir an Mhaighdean Mhara a ríis. Hiag siad freisin gro gré mór ag I dómh go léir. Agus sinna go fé. Scéal an Mhaighdean Mhara. Tá sulagam gcóin sibh soltas. Slán!